ventre libère la parole, le cri enfoui dans la nuit des regrets, des rancœurs passées. Ton ventre, corpuscule air, traversé par la colère, quand de la fidélité, sans faille, laisse place à l'autonomie sacrée, quand l'autre est enfin vu avec sa vulnérabilité, ses imperfections, quand l'autre sort de l'espace d'idéalisation, d'identification au surmoi et au sentiment de toute puissance, quand chacun reprend sa place, quand chacun retrouve un espace pour respirer, quand la rupture sacrée laisse enfin entrer la lumière, bleue comme la colère, quand dire oui à la colère est une question de survie, non pas une colère qui demande à être nourrie, mais qui, du fond des âges, parle le langage de la lumière, qui demande à percer le voile des illusions, des fausses amabilités, une lumière lunaire, féminine, dans son essence, et qui, loin de chercher à éblouir, trouve satisfaction dans le seul désir qu'elle a d'éclairer, comme le fait la lune, quand elle s'allie à la profondeur de la nuit et nous révèle nos parts cachées, celle qui du fond des âges se cherche, derrière l'arbre que la vie regarde pousser, avec force et courage de transcender l'héritage légué, de transcender la colère en carburant et de découvrir en elle l'essence même de la vie. Force et courage de transcender l'héritage légué. Le col roulé qui étrangle le mot l'empêche de sortir, de prendre l'air, de prendre forme humaine. Le col de l'utérus qui s'ouvre et se referme, accueille et donne la vie. La colère, carburant, essence, ciel, bleu de toi, de moi, de nous, de la vie, qui passe, traverse les âges, les marges, les sages, les bagages, que l'on se doit d'abandonner sur le quai, prendre le train en marche, celui-ci, ou le suivant, prendre le train pour ne pas être la vache qui le regarde passer, pour ne pas être la vache qui le regarde traverser le passage sans sourciller, la vache à lait, nourricière qui a oublié de se nourrir, de se donner la vie, qui a oublié de vivre, prendre le train en marche, se laisser traverser, choisir la vie.